Hello everyone, welcome to Apti Plus Academy for Civil Services. This is a video on PIB monthly compilation and I'll be discussing compilation for the month of June 2021. So whatever news that were important from different ministries, the important program and policy by the Government of India in the entire month of June that we'll discuss. This session is going to be very important for your prelims and mains examination. So stay tuned till end of this video. And those of you who are new to our channel, do not forget to subscribe Apti Plus Academy for Civil Services on YouTube. If you like this video, do not forget to give a thumbs up. Well, let's start our session in four important segregation. The content follows Gender Studies Paper 2, Gender Studies Paper 3, some foreign policy news and some short liner that were important for the month of June 2021. So we'll start our session with Gender Studies Paper 2. We'll gradually moving to 3, foreign policy and short liners. So first is General Studies Paper 2. What are the important news for the entire month? For the first news is Biotech Kisan program, right? And again, important program by the Government of India to boost and inculcate biotechnology in the agriculture sector. Very relevant for your prelims examination. Make sure you are thorough with the concepts. So the Department of Biotechnology, they have issued a special call जहाँ पे नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट के लिए एक मिशन बनाई गई है दैट नेम्ड इज बायोटेक किसान कृषि इनोवेशन, राइट? एक साइंस एप्लीकेशन है, साइंस एप्लीकेशन नेटवर्क. द किसान स्टैंड फॉर कृषि इनोवेशन साइंस एप्लीकेशन नेटवर्क, राइट? इन शॉर्ट वी कॉल इट बायो किसान. और जो पूरा एम है इज टू अंडरस्टैंड द लोकल प्रॉब्लम, जो नॉर्थ ईस्ट के रीजन की जो लोकल प्रॉब्लम है, जो NER के फार्मर है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के जो फार्मर्स हैं, उनको एक साइंटिफिक सॉल्यूशन प्रोवाइड की जाए उनके प्रॉब्लम को लेकर के. एंड दी साइंटिफिक सॉल्यूशन इज अ बायोटेक सॉल्यूशन, राइट? सो व्हाट गवर्नमेंट इज डूइंग, व्हाट द साइंटिफिक पीपल, एग्रीकल्चरिस्ट इज डूइंग, दे आर इनकॉर्पोरेटिंग बायोटेक्नोलॉजी in the agriculture sectors, right? So this is the main aim and the rationale behind this initiative. Now, what is this program all about? अगर आप बात करें डिटेल्स की, so Biotech Kisan is a scientific farmer partnership, right? एक स्कीम है जो कि लॉन्च की गई थी 2017 में, right? And the entire aim was to make agriculture an innovation, right? किस तरह से जो साइंटिफिक लेबोरेटरीज हैं उनको फार्मर के साथ कनेक्ट करना है और एक इनोवेटिव सॉल्यूशंस बताना है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन सॉल्यूशंस बतानी है जो कि फार्मर अपने लेवल पे अप्लाई कर सके. एंड दीज सॉल्यूशन शुड नॉट बी, it should be something which can be easily accessible to the farmers community. Now under this scheme 146 biotech kisan has been established और 15 ऐसे एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स हैं. they would be implementing in 110 aspirational districts in the country. Now the scheme has benefited 2 lakh farmers. If you talk about the numbers, the beneficiaries of this scheme, so this toll can go up to 2 lakh, increasing the agriculture output and income. Definitely, this is very important. Once we talk about the farm's income, doubling of the farm income, these are some of the initiatives that must be taken into the consideration. Now, over 200 entrepreneurial have been developed in the rural areas. So, entrepreneurship जिस तरह से गवर्नमेंट की स्कीम है आत्मनिर्भर भारत, so उस पर एक बहुत ही अहम पहलू है. If you're talking about the significant part of that, so entrepreneurship is something which play a very crucial role. So if you're writing in mains paper, make sure you are incorporating this important point so that your answers become holistic. Now the other is Surakshit Hum Surakshit Tum Abhiyan. So this is again an important initiative by Niti Aayog, and this is being supported by the Piramal Foundation. We'll understand the detail of this, very relevant for your prelims examination. Now Niti Aayog and Piramal Foundation have recently launched this Abhiyan, as I told you, Surakshit Hum Surakshit Tum. This is for 112 aspirational districts to assist the administration in providing होम केयर सपोर्ट. तो बेसिक होम केयर सपोर्ट होती है कोविड-19 पेशेंट्स के लिए, खास करके वैसे पेशेंट्स जो एसिम्प्टोमेटिक्स हैं उनके लिए, या जो माइल्ड सिम्टम्स के पेशेंट्स हैं. फॉर दैट द नीति आयोग हैज इनिशिएटेड दिस स्टेप्स. नाउ हाउ द इम्प्लीमेंटेशन वुड बी डन फॉर दिस? सो टॉकिंग अबाउट द इम्प्लीमेंटेशन, दिस वुड लेड बाय द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, or you can call district collector, you can call it deputy collector. In other state, other name has been signified for the district magistrate, right? So partnership की गई है
1000 लोकल NGOs के साथ, जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो लोगों को ट्रेन करेगी. 1 लाख वॉलंटियर को उनको ट्रेन करना है, एंड टू कनेक्ट द पेशेंट्स थ्रू इनबाउंड एंड आउटबाउंड कॉल्स. राइट, वी हैव सीन टेलीमेडिसिन दैट हैज़ टेकन अ टोल. मैंने आपको आज के डेली न्यूज़ एडिटोरियल में भी बताया था, जब पहले संजीवनी या फिर टेलीमेडिसिन की जब बेसिकली 50,000 के आसपास थी, दिस टोल हैज़ राइजन अप टू 5 lakh. राइट, सो यू कैन सी the patients are willing to talk to the doctors and they are diligently using the telemedicine as another options. Right, pyramid foundations की बात करें, this would work with the district magistrate. Basically जो ground level hierarchies है, we talk about the whole administration of the state setup. So the first and foremost, the pivotal role become for a district magistrate. Right, so they would support and train the NGOs as well as the volunteers. Right, अब NGO किस तरह से मोबिलाइज करेगी, ये आपको समझना काफ़ी ज़रूरी है. NGO would mobilize the local volunteers, राइट, जो होम केयर सपोर्ट्स में लोग हैं, ऐसे लोग जो होम क्वारंटीन में हैं, जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर की जो गाइडलाइंस को पूरी कर रहे हैं, जो प्रोटोकॉल है, जो SOPs है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स है, स्टेट गवर्नमेंट की या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की, दे आर इम्प्लीमेंटिंग. सो दे हैव टू इंश्योर कि जो लोकल वॉलंटियर्स हैं ये उसको इम्प्लीमेंट करने में मदद कर रहे हैं. साथ के साथ जो पेशेंट्स हैं उनको भी मॉरली बूस्ट करे, दे गिविंग द राइट डायरेक्शन एट द राइट टाइम. Now volunteer would be trained with supporting 20 affected families. Caretakers होंगे, कोविड प्रोटोकॉल्स होगी, साइको सोशल सपोर्ट्स होगी. द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज़ ऑल्सो स्टार्टेड मेंटल सपोर्ट टोल फ्री नंबर्स फॉर दोज पेशेंट हु आर साइकोलॉजिकली नॉट वेरी वेल and their intention because of the COVID waves. Right, so इस तरह के पेशेंट्स को एडमिनिस्टर करने के लिए एक पूल ऑफ वॉलंटियर्स तैयार की जा रही है. राइट, now what would be the outcome? See, if we set any target, we have to set an outcome and a road map. So अगर desired outcomes की बात करें, इस कैंपेन के थ्रू ये एक्सपेक्ट की गई है that it play a crucial role in district preparedness. जो सबसे हमारी अहम पहलू है इसमें, that is district level managing nearly 70% of the COVID at the cases, and this would reduce the healthcare system, because we know the healthcare system in India is not that robust. We are lacking with all sort of basic amenities. Right, तो बहुत सारी खामियां हैं healthcare sectors में, उसको पूरा करने के लिए ये एक बहुत ही की फैक्टर हो सकती है. स्ट्रीमिंग द स्प्रेड ऑफ द फियर्स अमंग द पीपल. तो फियर, जो लोगों के मन में जो वहम है या जो फियर है अबाउट दिस डिजीज, राइट, अ साइकोटिक प्रोसेस स्टार्टेड व्हेन यू अफ्रेड विद एनी ऑफ द डिजीजेज. राइट, उसको कम करने के लिए ये बहुत हद तक मदद करेगी. द कैंपेन विल ऑल्सो अंडरटेक द कैपेसिटी बिल्डिंग फॉर द सिटीजन to correct uses of oxygen concentrator and have been supplied to the districts. Right, and government has also boost up and ramp up the overall oxygen supplies in the district. गवर्नमेंट की कोशिश है कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो डिजायर्ड ऑक्सीजन है वो सप्लाई किए जाए, ताकि किसी भी तरह से ये शॉर्टेज ना हो. एंड पोस्ट सेकेंड वेव many thing has improved. Even the states, if you talk about an example for Delhi, the Delhi states have installed their own oxygen, basically stations उन्होंने बनाए हुए हैं. Delhi do not have cryogenic tanks, so they have imported some tanks from Singapore and other countries. So this would be a preparatory phase that can prepare us for any future pandemics. Right, other news, that is Indian certifications of medical devices plus scheme. This is being taken care by the Quality Council of India. So what is there in this news? So some of the important facts that you must understand, that the Quality Council of India and the Association of Indian Manufacturing of Medical Devices, also known as AIMD, इन्होंने collaborate किया. They have added a feature in ICMED schemes को that will be launched for the certifications of medical device in 2016. ICMED की बात करें, this is a plus scheme that was launched digitally, and this is the first scheme in the world which quality management system along the प्रोडक्ट सर्टिफिकेशन स्टैंडर्ड वुड बी टेकन केयर विद द रेगुलेटरी मेजर. तो आप बोल सकते हो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया इज मोर लुकिंग इनटू द क्वालिटी कंट्रोल एंड क्वालिटी चेक. राइट, so the scheme would be end-to-end quality assurance of the medical devices in the sector of healthcare in India. Right, so if this can be a fodder point if you're writing how the government can improve and augment the overall healthcare infrastructure and amenities, this can be a part of that. Now about this scheme,
ICMED 13485 प्लस की बात करें तो स्कीम हैज़ बिन ट्रिशनर एंड अंडर द वेरिफिकेशंस ऑफ सेफ्टी एंड एफिकेसी ऑफ मेडिकल डिवाइसेस, राइट. वी हैव टू इंश्योर कि जो डुप्लीकेसी है, जो ब्लैक मार्केटिंग है, जो ग्रे मार्केटिंग है मेडिकल डिवाइसेस की, दैट हैज़ टू बी अवॉइडेड बिकॉज वी कैन नॉट deteriorate the quality and standard of medical equipments. So these are designated to integrate the quality management system. They have some specific validation process, control measures हैं, QC है जो follow की जाती है so that these product maintain their standard as well as maintain their specifications. Other news, that is PM eVidya. As the name is evident, this is something which is related to the education sectors. So the Union Education Ministry have recently approved a development of e-content for children with disability, or you can call it differently abled children. तो एक ई कंटेंट प्लेटफॉर्म तैयार की गई है वैसे बच्चों के लिए जो स्कूल नहीं जा सकते, जो प्रॉपर एक जो फॉर्मल एजुकेशन है उनको पूरा नहीं कर पाएंगे. सो द कम्प्रीहेंसिव इनिशिएटिव नेम एज PM eVidya, ये लॉन्च की गई थी मई 2020 में, राइट. एंड द एम वाज टू यूनिफाई एफर्ट्स टू द डिजिटल ऑनलाइन एंड ऑन एयर एजुकेशन के लिए. और इस प्रोग्राम में कुछ डेवलपमेंट ई कंटेंट्स रखे गए हैं दिव्यांजन्स के लिए, वैसे बच्चों के लिए जो कि डिफरेंटली एबल्ड है, राइट. सो इन दिस विजन द डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन और लिटरेसी जो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर काम करती है, उन्होंने कमेटी बनाई है. They would be recommending the guideline for developing the e-content for these children. What should be there? How the personality of these children, differently abled children, should be ramped up? What sort of quality of education is required? So the content would be decided by this specific committee. Now, how this would be significant, or is अगर बात करें significance की, it is an attempt to prepare guideline where children needs जो specific need है, specific एजुकेशन फुलफिलमेंट है उसके लिए. द कमिटी सबमिटेड अ रिपोर्ट ऑन द गाइडलाइन with e-content and children with disability. So these children would be provided with a specific content and the guideline how they should be treated. Now e-content for the children would be developed based on 4 principles. First is perceivable, operable, understandable and robust, right. तो ये कुछ 4 क्राइटेरियाज रखे गए हैं जिन पे ये सारे e-content डिपेंडेंट होंगे. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लेटफॉर्म ऑफ द कंटेंट इज अपलोडेड, जहाँ पे रीडिंग प्लेटफॉर्म्स भी अवेलेबल होंगे. कंटेंट इज एक्सेसिबल थ्रू ई पाठशाला, जो कि बहुत पहले से ऑपरेटेड है. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट ई पाठशाला भी चेक कर सकते हैं. दिस मस्ट कंप्लाई विद द टेक्निकल स्टैंडर्ड्स. नाउ अ न्यू थिंग विच हैज़ बीन एडेड इज एक्सेसिबल डिजिटल टेक्स्ट बुक, ऑल्सो नोन एज ADTs. कमेटी ने रिकमेंडेड किया है कि फेज मैनर में टेक्स्ट बुक को अडॉप्ट किया जाएगा एक डिजिटल टेक्स्ट बुक के फॉर्मेट में. And these content should be provided in multiple format, चाहे वो text हो, audios हो, videos हो, signal audios हो, every other format that is possibly helping the student would be taken into consideration. And further, ADT would provide flexibility to respond content exercise in multiple way, right? Now the next news is Tax Inspector Without Border. This is again important for your prelims examination. So TIWP, we also call as Tax Inspector Without Borders. This is a joint initiative of UNDP and OECD. So these two names are very important. UNDP plus OECD, right? So these were the two organizations that come up with a joint initiative, and this was launched in Bhutan. So sometime the place become very important. If you're preparing for any other competitive examination, they can ask you the name as well. So India was chosen as a partner jurisdiction and provided for the tax expert in this program, right? So India is also contributing as in tax experts. Now more about this program. As I told you, this is a joint initiative between UNDP and OECD. This program was launched in Bhutan with India as a partnership jurisdictions, right? And India has provided a tax expert for this program, and the focus of the program will be in the area of international taxations and transfer pricing. So these two are the important factors. If it is being asked in the prelims examination, they can ask you these 2 words. What is the objective of Tax Inspector Without Borders program? So this is like an objective where it enables the sharing of tax audit knowledge and skill with tax administrations, right? जो अलग अलग टारगेटेड कंट्रीज हैं उनको रियल टाइम लर्निंग डूइंग अप्रोच के साथ
कोशिश की जाएगी, so that they would have some insight on how the taxation should be targeted, right? And the selected expert would work with the local tax officials directly on the current audits and audit related to issues concerning international tax matters, general audit practice, and the specific cases. So these would be some of the important objective of the tax inspector without borders. The other news, Consumer Protection Amendment Rule 2020. Now here, for the purpose of preventing unfair practices, we know Government of India has notified the Consumer Protections E-Commerce Rule 2020, and this is effective from July 2020. Now why this was needed? We know that the unfortunate incident has happened in the consumer behavior, and the business sentiment in the marketing has also been anguish, and the performance is deteriorating. सो इट वॉज ऑब्जर्व कि इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत है जहाँ पे एक रेगुलेटरी ओवरसाइट की ज़रूरत होगी ई कॉमर्स के सेक्टर्स में, दैट वुड रिक्वायर्ड एन अर्जेंट एक्शन फ्रॉम गवर्नमेंट एज वेल एज फ्रॉम some specific body that would be looking into the consumer protections. Now coming to the aim of this rule, what was the main aim behind this rule that government has formulated? So first and foremost is to protect the interest of consumer. सबसे पहली बात है कि जो consumer है उनके interest को protect किया जाए from exploitations, and it should also encourage free and fair competitions in the market, and these competition should not hinders this should not hinder the malpractices. The malpractices है उनको बढ़ावा नहीं दे करके एक ट्रांसपेरेंट और फेयर मैनर पे कॉम्पिटिशन होनी चाहिए. सो फेयर कॉम्पिटिशन इज रिक्वायर्ड, एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज शेयरिंग द ड्राफ्ट प्रपोजल अमेंडमेंट रूल टू द कंज्यूमर प्रोटेक्शन ई रूल्स 2020. Now कुछ प्रपोज अमेंडमेंट है जो कि ब्रिंग करेगी ट्रांसपेरेंसी, दैट एम्स टू ब्रिंग द ट्रांसपेरेंसी इन द ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, और ये फर्दर स्ट्रेंथन करेगी इस तरह के रिजीम को जहाँ पे अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को पूरी तरह से खत्म किया जाए. इट शुड बी कंप्लीटली कर्व डाउन. Now, some of the changes, some of the amendment that was actually proposed, so that include first to ensure compliances. जो compliances है Consumer Protection Act 2019 की, उसकी compliances करना, उसको follow करना, उसको implement करना, and that implementation call for the appointment of Chief Compliance Officer, right? CCO, we call it CCO, Chief Compliance Officer. एक नोडल कॉन्टैक्ट पर्सन होंगे जो 24/7 कोऑर्डिनेटेड रहेंगे विद लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, राइट? और एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी भी प्रपोज की गई है. नाउ टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द कंज्यूमर, मिस सेलिंग हैव बीन प्रोहिबिटेड. इट इज नॉट समथिंग you can promote only the things, right? We see advertisement which is actually not valid, but they are being promoted. So to ban such advertisement and not to disguise the consumers, right? So these are the main rationale behind the Consumer Protection Rule E-Commerce 2020. Now we'll move to General Studies Paper 3. Some of the, before I proceed, just to tell you some other points. Some other point in the change amendment is that it would ensure that the consumer is aware about the expiry date. ये बताना mandatory होगा कि what is the expiry date of the product that is buying from the e-commerce platform या marketplace होगी entity. So inventory has to maintain that what product is best before, what date it can be used, right? So best before an expiry date has to be mentioned, and there should be informed choice to the customers. Now the new changes would also ensure कि जो domestic manufacturing and supplies है, they have a fair and equal treatment to e-commerce platform. And the last would be to ensure the consumer are not adversely affected in the events if the seller fails to deliver the goods or services due to negligent conduct by the sellers. So with this rule, the new rule that the government has formulated, the Consumer Protection Rule, the amendment rule, they're trying to ensure कि जो customer को benefits हैं वो सारी चीजें मिल सके. So this was all about the General Studies Paper 2. Now we'll gradually move to General Studies Paper 3, and we'll see the important point that was relevant for the entire month. So first is Green Hydrogen Summit. What is this all about? So India has organized a 2-day summit on green hydrogen involving 4 important countries. Some of the important countries include Brazil, Russia, India, China, and South Africa, right? So leaving India, there would be 4 important countries, right? I also referred as BRIC nations. और ये जो initiative है, that is to ensure कि जो green fuel है
वो ज़्यादा से ज़्यादा इनकॉर्पोरेट की जा सके, यूटिलिटी में लाई जा सके, यूज़ की जा सके in the BRIC countries. So the summit has started on 22nd of June and it was organized by the state-run NTPC Limited, right? So this name is important for any other competitive examination. Now, what is this all about? Green hydrogen initiatives है क्या इसमें important summits में क्या चीज़ों को discuss की गई है? So green hydrogen has been known as a gas that is produced by splitting water into hydrogen and oxygen using an electrolyzer. तो इसकी mechanism है that powered by the electric generated from a renewable source of energy. And how this green hydrogen is again going to benefit. So the green hydrogen is a great tropical interest for all countries including the BRICS. एक opportunity होगी जब potentially एक sustainable energy supply को ensure किया जाएगा. The level of energy availability would be increasing and minimize the negative impact in the environment. So we know that the Paris climate change is again one of the important concern, and India has its own set of target. We have intended national determined contribution. So all other countries also have their contribution. So this is something, a proactive gestures which is coming in terms of green hydrogen. Now some challenges that can be faced while the summit, they highlighted some challenges that include the big electrolyzers are in short supply, plentiful supplies of renewable electric still coming a significant price. So the balance of the price is again very important to maintain. Compared to more established production process, electrolysis की अगर बात करें, it's a very expensive process. Market में equalizer has not been used and it has been a small scale. So to ensure कि जो price है इस चीज को, इस process को include करने में, that should not be a barrier. Now some other initiative that the summit called for, जो global hydrogen summit हुई थी, that has been gaining transactions. और इसमें बात की गई है जिस तरह से US इंडिया की हाइड्रोजन टास्क फोर्स ने लॉन्च की थी अंडर द एजिस ऑफ US इंडिया स्ट्रेटेजिक क्लीन एनर्जी पार्टनरशिप. सो दिस इज द एक्सटेंशन ऑफ दैट एज वेल. एंड इंडिया प्लान टू एक्सटेंड द प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव, जो PLI स्कीम जो है, राइट, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम्स जो है, दैट will go for the manufacturing electrolysis to ensure कि यहाँ पे प्राइस को कम की जा सके, प्राइस को बैलेंस किया जा सके, राइट. सो दैट्स इट इज important, and which will also for the production of green hydrogen. And India produces around 50 lakh ton of green hydrogen. These numbers are important. You have to know that how much capacity India has. So annually 50 lakh ton की capacity, and it is expected that इसको बढ़ा करके और ज़्यादा किया जाएगा. ग्रीन हाइड्रोजन की जो डिमांड है that is 16,000 ton per annum by 2024 and 1 million tons by 2030. So this is how the government of India is planning to expand it. Now moving to the other news, that is COVID severity score software. This is something which is very very relevant for the prelims examination. So a software can now identify what is the severity of the patients. जो वेंटिलेटर्स में, जो ICU में है, उनके लिए एक नेसेसरी अरेंजमेंट की जाएगी, एंड दीज पेशेंट्स वुड बी आइडेंटिफाई यूजिंग द सॉफ्टवेयर्स. So the technology is being used in the 3 community COVID care centers. First at Calcutta. Suburban include 100-bed governance mandated COVID care centers at Barakpur in Calcutta, right? Now how this would function, जो COVID severity scores है, अगर इसकी बात करें, this consists of an algorithm, right? So they measure some set of parameters, and these parameters include the technology that would be available in the primary healthcare e-health clinic and resource poor setting through the set project support. जो स्कोर होगी that would set up pre-dynamic algorithm multiple times, और हर पेशेंट्स के साथ उनको एक कोविड सीवियरिटी स्कोर दी जाएगी ताकि उनकी जो ग्राफिकल ट्रेंड्स हैं उनसे पता लगाया जा सके कि हाउ मच सीवियरिटी अ पेशेंट्स हैज, राइट. And CSS is a regular monitor multiple times, remote specialist doctors जो होंगे, and doctor consultation per patient during the doctor travel requirement. So the patient who is critically, उसकी severity rank अगर ज़्यादा होगी, score ज़्यादा होगी, so accordingly the hospital management will take care of it, right. Other news, that is climate change to increase sea level in Lakshadweep Island. We have seen the news pertaining to the Lakshadweep restoration project. I have discussed this in detail in our daily news analysis. If you are a regular viewer, you must be aware of this news. Now let's understand what the PIB has reported on this.
सो सी लेवल की बात करें दैट इज ऑन अ राइज इन लक्षद्वीप. रेंज की अगर बात करें दिस इज 0.4 mm ईयर टू 0.9. So this was a study that was conducted, और ग्रीन हाउस गैसेस की क्या सिनेरियो एंड हाउ इट कैन डिफरेंटली प्रोजेक्ट, दैट इज द होल सोल आइडिया बिहाइंड दिस स्टडी. सो स्टडी ने बताया कि जो वर्स्ट पॉसिबल इंडक्शन सिनेरियोज हैं दैट इज प्रोजेक्टेड फॉर द लक्षद्वीप, और इस आइसलैंड में बहुत सारी चीज़ें इम्पैक्ट देखी गई है. इमिशन सिनेरियोज की अगर बात करें, दिस आइसलैंड हैज़ एन आर्कियोलॉजिकल दैट वुड बी वनरेबल टू इम्पैक्ट फ्रॉम द सी लेवल राइज. सो इट इज़ बीइंग एंटिसिपेटेड. स्टडी में एक कंक्लूजन दी गई है कि देयर कैन बी a rise in the sea level which can definitely impact the other life, the marine faces, the marine ecosystem which is there in the Lakshadweep. So some detail about this study. So this study estimated that जो Iceland है, Shetland and Amini are expected to be the major land loss. So these two island can lose. आप इस दोनों नाम को याद कर ले because this can be an important. The present work of the Iceland, that is Minicoy and Kavarati, they are vulnerable for the sea level rise. और ये एक्सपीरियंस की गई थी कि लैंड लॉस वहाँ पे 60% तक हो चुकी है. Now the sea level rise are seen on the at least impact on the Androth Island on the emission scenario. और रिसर्चर ने ये भी बताया, they have published this on the regional studies of marine science, Elvisser, and recently they have shown that the coastal inductions could also have a wide socio-economic impact. If you talk about Lakshadweep, many people are directly or indirectly dependent upon the marine fisheries and these ecosystems. So right, so if there's a loss of the island, the economic the effect that is there, that would be definitely seen on the local people and the economy of the Lakshadweep. Desertifications and land degradation atlas of India. So the Ministry of State and Environment, Forest and Climate Change, recently latest version of desertification and land degradation atlas को launch किया है, and this is being published by the Space Application Center, ISRO Ahmedabad ने इसको launch किया, right? So this name become important. And the atlas provides statewide area degradation land for the first time frame, right? 2018 and 19. So this was the first time that it was framed. Now it provides for an analysis for the duration of 15 years, that is from 2003 to 2018-19. So क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरह से डिग्रेडेशन हुई है, सारी चीज़ों को कंसिडर किया जाएगा, राइट? अब बैकग्राउंड की अगर बात करें, इंडिया होस्टेड 14th सेशन ऑफ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जहाँ पे यूएनसीसी की सितंबर 2019 में भी ये चीज़ हुई थी. इंडिया ने वहाँ पे प्रॉमिस किया था दैट वी आर स्ट्राइविंग टू अचीव द नेशनल कमिटमेंट ऑन लैंड डिग्रेडेशन न्यूट्रलिटी, ऑल्सो नोन एज LDN, और उसकी रिस्टोरेशन के लिए 26 मिलियन हेक्टेयर ऑफ लैंड डिग्रेडेशन जो लैंड है by 2030. So this was a target that India said that they are trying to achieve with the focus on sustainable and optimal utilization of land resources. But again, India would have some more hard work to do to ensure कि जो land degradation desertifications है उस atlas में अपनी ranking improve कर सके. Now the other news, that is Deep Ocean Mission. We'll understand what is this all about. This is a detail. We'll understand in detail about this missions, right? So Cabinet Committee on Economic Affairs ने इसको approve किया है, and this has been this is a proposal of Ministry of Earth and Sciences. जो Deep Ocean missions है उसके बहुत सारे basically पैमाने हैं. They mean to explore the deep oceans resources developed through the sea technology, sustainable use of the ocean resources, right? बात करें oceans की, which is 70% of the globe that remain as a part of our life, and about 95% of the deep ocean remain unexplored till date. So this exploration can have an ample effect, right? We do not know what things can be explored, but definitely this has a huge potential. Now coming to the initiative and approach, basically ये जो importance बताई गई है sustainability को लेके, United Nations has declared the decade 2021-2030 as a decade of ocean sciences for sustainable development. So whenever you call for environment, जब भी आप environment से related बात करेंगे, sustainability has to be ensured, right? और इंडिया की यूनिक मैरीन पोजीशंस है. इट हैज़ 7,517 किलोमीटर लॉन्ग कोस्ट लाइन और 9 ऐसे स्टेट्स हैं जिनकी कोस्ट लाइन 1382 है, राइट? 382. Now the government of India visions of
न्यू इंडिया बाय 2030, जहाँ पे अनाउंस की गई है कि जो ब्लू इकोनॉमी है उसको बूस्ट करने के लिए कुछ 10 कोर इंपॉर्टेंट डायमेंशन है दैट हैज़ टू बी कंसिडर फॉर द overall growth, right? So this is an initiative and approach. We will see the components of development. So the development of technology for the deep sea missions and manned submersibles. So ये कुछ component है, इस component के through ही इस missions को achieve किया जाएगा. So a manned submersible would be deployed to carry 3 people in the depth of 6,000 meter. तो 3 लोगों को कैरी की जा सकती है 6,000 मीटर डाउन तक का, ताकि वो साइंटिफिक सेंसर्स और टूल्स की मदद से चीज़ों को एक्सप्लोर कर सके. Now an integral mining system would also be developed in the mining polymetric nodule from 6,000 meter depth in the central Indian Ocean. So this location is important in the Indian Ocean. Now some other components, there are four major other components. The other is development of ocean climatic change and advisory services, right? तो एक तरह से मॉडल सर्विसेज डेवलप की जाएगी जो कि फ्यूचर प्रोजेक्शंस करेगी अबाउट द क्लाइमेट वेरिएबल्स, सीजनल टू डिकेडल टाइम स्केल्स एंड द प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट कंटेंट. उसके बाद इस मिशन के और कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स, दैट इज टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन फॉर एक्सप्लोरेशन एंड कंजर्वेशन ऑफ डीप सी बायोडाइवर्सिटी. सो बायो प्रोस्पेक्टिंग इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट. जो हमारे फ्लोरा फौना वहाँ पे हैं उनको बचाने में मदद करेगी. एंड दिस वुड बी जो डीप सी बायो रिसोर्सेज हैं, दैट वुड बी द मेन फोकस, राइट? हाउ वी कैन प्रोटेक्ट देम. And these components would support the blue economy priority in the marine fishes and allied services. Now, other two important components include deep ocean surveys and exploration. So, यहाँ पे जो primary objective है is the component to explore, identify potential sites, multi hydrothermal sulfides mineralizations होगी in Indian Ocean and the mid-ocean regions. And the last is advanced marine stations for the ओशन बायोलॉजी, राइट? तो ये कंपोनेंट एम करती है कि जो ह्यूमन कैपेसिटी है और उनकी जो एंटरप्राइजेज है दैट शुड बी इंक्रीज्ड इन द ओशन बायोलॉजी एंड इंजीनियरिंग, राइट? एंड दिस कंपोनेंट वुड आल्सो सपोर्ट द ब्लू इकोनॉमी प्रायोरिटी इन द मरीन बायोलॉजी, ब्लू ट्रेड एंड ब्लू मैन्युफैक्चरिंग. सो वाया दिस ऑल 6 important component which I have told you, the government as India is working to ensure कि जो deep mission exploration and deep sea mission exploration है that can have a substantial contribution in the economy as well. Now moving ahead with other news, that is CAR T-cell therapy. What is this all about? And very very important for the prelims examination in the general science section. So recently IIT Bombay के टीम ने और जो कैंसर केयर इंडिया है उन्होंने डेवलप किया है फर्स्ट CAR T. दिस इज अ सेल थेरेपी, अ यूनिट ऑफ जीन थेरेपी जहाँ पे बोन मैरो ट्रांसप्लांट की जाती है. एंड दिस वाज डन बाय द बोन मैरो ट्रांसप्लांट यूनिट इन द ACTRC इन द टाटा मेमोरियल सेंटर हॉस्पिटल. नाउ व्हाट इज दिस ऑल अबाउट? अगर बात करें CAR T सेल्स की, दिस वाज डेजिग्नेटेड and manufactured at the bio and engineering department in the IIT Bombay. And this work is partly supported for the BERAC and PACE scheme, जो कि already गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पहली स्कीम है. मेक श्योर आप इसके बारे में कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लें. दिस कैन बी रेलेवेंट फॉर द एग्जामिनेशन. Now about the CAR T cell therapy, how does it work? It calls for ceramic antigen receptor T cell therapy that has emerged as a breakthrough in the cancer treatment. So for cancer treatment, this is definitely going to help. और क्लिनिकल ट्रायल से ये पता चला है कि कुछ प्रॉमिसिंग रिजल्ट है एट द एंड स्टेज पेशेंट्स, स्पेशली जो पेशेंट्स एक्यूट लिम्फोटिक ल्यूकीमिया जैसे बीमारी से, डिजीज से सफ़र कर रहे हैं, उनमें ये काफ़ी मदद मिली. ऑल्दो दिस टेक्नोलॉजी हैज़ रिमार्केबल थेरेपेटिक पोटेंशियल्स, जो कैंसर के पेशेंट्स हैं, एंड द टेक्नोलॉजी इज नॉट अवेलेबल इन इंडिया. Each patient with a CAR cell will cost 3 to 4 crore rupees. So this is a costly, as we know, technology has evolved. Further, when more research and more people would be coming into this technology, this prices would be cut down. So as of now, this is a pricing. And the challenges therefore is to develop technology in the cost-effective manner and to make it available for the patients. Right? So this was all about the CAR T cell therapy, which is specifically for the cancer treatment. Now some foreign policy and defense exercises that must be relevant for the examination. We see each one by one. First बात करें ब्रिक्स नेशन की, तो यहाँ पे यूनानिमस डिसीजन हुई है फॉर द इनोवेशन ऑपरेशंस, एंड 11th ब्रिक्स साइंस एंड टेक स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग हुई थी.
So the proposal was put forward to consider the BRICS sciences, technology, innovation and entrepreneurships पे काम करने के लिए, उसके लिए एक रोड मैप बनाने के लिए. India has assumed the BRIC presidency from January 2021. और 6th edition of BRIC Young Scientist Conclave भी organize की जानी है by September 2021 this year, right? So BRICS is an acronym. 5 important countries हैं that include Brazil, Russia, India, China and South Africa. फीजी के साथ अगर बात करें क्या एग्रीमेंट हुई है हमारी इंडिया के साथ, फॉर द कॉपरेशन इन एग्रीकल्चर एंड एलीट सेक्टर्स, इंडिया एंड फीजी हैव अ वर्चुअल मीटिंग. प्राइम मिनिस्टर ने कहा था देयर वुड बी अ हिस्टोरिक दैट द फीजी के साथ जो इंडिया पैसिफिक फोरम कॉपरेशन है दैट वुड बी गिविंग मोर इम्पेटस, और इंगेजमेंट जो है फीजी के साथ वो पैसिफिक रीजन में और बढ़ाई जाएगी. सो अ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग वाज साइंड. अ जॉइंट वर्किंग ग्रुप जो है उन्होंने एस्टैब्लिश किया था प्रोसीजर्स, and they have recommended the cooperation towards achieving this aim, right? So India and Fiji is working together. They're meeting alternatively to help the country, both countries, और ये जो meeting है that held every 2 years, right? So this time it has been conducted. Definitely India tries to improve the relationship with the Fiji. Now the next country is Israel. What important initiative we had with Israel? So MIDH division है Ministry of Agriculture की, उन्होंने इंडिया और मनसब दैट इज इजराइल एजेंसी फॉर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट कॉपरेशंस के साथ कुछ इंपॉर्टेंट टारगेट सेट किए हैं फॉर द G2G कॉपरेशंस विद 29 ऑपरेशनल एक्सीलेंस, राइट, अक्रॉस द इंडिया एंड 12 स्टेट्स. तो ये इम्प्लीमेंटेशंस होगी इजरायली एग्रो टेक्नोलॉजी टेलर्ड लोकल कंडीशंस के लिए that would be suitable for Indian climatic conditions, right? So for agriculture we have participated with Israel, and I'll just to tell you just about Israel that they are the largest manufacturers of the guns. जितने भी Moses gun है या फिर जितने भी advanced guns होते हैं वो इसराइल मैन्युफैक्चरिंग करती है, और इंडिया काफ़ी ज़्यादा वहाँ से guns import करती है, right? Now some short liner news. These short liner are specifically meant for the prelims examination. So some of the important short line that was important for this month. Let's see. M Yoga app. Prime Minister ने launch किया था WHO M Yoga app, and this was on the 7th International Yoga Day. Ministry of Ayush और World Health Organization के साथ jointly इस effort को organize की गई थी, and this it emphasizes a concept of be healthy, be mobile, right? यूनाइटेड नेशन की जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसको अचीव करने के लिए, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को अचीव करने के लिए बाय 2030. सो बी हेल्दी बी मोबाइल इज अ इनिशिएटिव ऑफ ग्लोबल पार्टनरशिप्स. WHO इज ऑल्सो इन्वॉल्व, एंड द स्कोप इज दैट कि इंडिया में जो नेशनल हेल्थ सिस्टम है एंड टू कॉम्बैट द नॉन कम्युनिकेबल डिजीज शुड बी अचीव्ड, एंड पीपल शुड बी मोर अवेयर अबाउट द योगा एंड देयर हेल्थ, राइट? सो दिस इज अ मेन रैशनल बिहाइंड M Yoga app. The Ganga Quest 2021, this is another topic. So Ganga Quest is a national online quiz on Ganga, जो रिवर और एनवायरनमेंट के बारे में उसको किस तरह से कॉन्सेप्चुलाइज किया जाए, एजुकेशनल प्रोग्राम फॉर द स्टूडेंट टू सेंसिटाइज अबाउट द रिस्टोरेशन ऑफ गंगा रिवर, राइट? जो नमामि गंगा प्रोग्राम, एक डेडिकेटेड मिनिस्ट्री भी बनाई गई थी, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, टू इंश्योर कि पूरी तरह से गंगा की रिस्टोरेशन की जा सके. सो दिस इज अ कॉम्पिटिटिव नॉलेज बिल्डिंग प्लेटफॉर्म, Ganga Quest 2021. Now the other news, Unmukt project, right? So this is to commemorate the World Sickle Cell Disease Day, 19th June 2021. Ministry of Tribal Affairs ने organized किया था इसको. So ministry name is important, MOTA, that is Ministry of Tribal Affairs. So they have organized the second online national conference on sickle cell India. Partnership थी FICCI के साथ, Novartis, Piramal Foundations, Apollo, NASCO and Gastco. So Unmukt project eliminate the sickle cell disease that was launched. So आपसे पूछा जाए उन्मुक्त प्रोजेक्ट किसके लिए है? So this is to eliminate the sickle cell diseases, right? Now moving ahead, उसमें कुछ और important बात अगर बात है तो geographical indications को लेकर के मैं आपको बताता हूँ. जल्दगांव बनाना has been exported to Dubai, right? So दुबई इसको एक्सपोर्ट की गई है, एंड GI सर्टिफिकेशंस को लेकर के कुछ बातें की गई थी निरसा कृषि विज्ञान जलगांव से. So it is a banana that has been exported and rightly sharpening with the farm adaptation and global standards. Now again GI की बात करें, so the first commercial consignment of geographical indication जहाँ पे जरदूला mangoes, right? So these mango are very significant in Bhagalpur and they're being exported to United Kingdom. तो अपेडा है जिन्होंने कोलैबोरेट किया है बिहार गवर्नमेंट के साथ एंड इंडियन हाई कमीशंस टू इन्वेस्ट इंडिया
and these mangoes would be definitely imported, basically exported, and this would help farmer to get a good amount of income for these mangoes, right? Now, other important news, that is RDSO, Research and Design Standard Organization है, Ministry of Railway की. They have become the first institutions to declare SDO under One Nation One Standard. BIS की जो अपनी स्टैंडर्ड है उसमें ये पहली इंस्टीट्यूशन है जो कि कवर की जाएगी, एंड दीज स्टैंडर्ड BIS इज अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स. Now the last news, that is India's first indigenous tumor antigen, स्पेस Z9, ये डिस्कवर्ड की गई थी डॉक्टर अनिल शूरी in 1998, heading towards the cancer research program in National Institute of Immunology, Delhi. तो कैंसर रिसर्च की बात करें, दिस प्रोग्राम इज बीइंग फंडेड बाय द डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. So these were some of the important short liner that I feel would be important for you. So we have covered the all section, that is general studies paper 2, 3, important national meetings, no, global meeting that also took place, and some short liner. So this was all about for the PIB compilation for the month of June. We have all more other initiatives for you in our YouTube channel, that is daily news and editorial analysis, IAS Gazetted monthly magazine, we have fortnight current affairs, and many other initiatives for you to ensure that this journey become easy for your success. So do check it out, all other initiatives, right? And if you have any other concern, you can let us know. I'll be more than happy to assist you. For time being, I'm signing off. Thank you so much for listening.